Өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрөҕүт. Үтүө күнүнэн студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Маҥнай сүрүн сонунтан билсиҥ. Президент Владимир Путин Россия олохтоохторугар туһаайан этии оҥордо. Аммаҕа 1973 сыллаахха уһуллубут Ленин аатынан холкуос олоҕун-дьаһаҕын туһунан кэпсиир кинохрониканы саҥардан тупсаран киэҥ эйгэҕэ таһаардылар. Дьулуурдаах, дьаныардаах дьон көмүс мэтээл иһин күрэхтэһэр. Киин куоракка остуол тенниһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионат ыытылла турар. Президент Владимир Путин Россия олохтоохторугар туһаайын этии оҥордо. Кини Америкаҕа оҥоһуллубут алта Атакамс ракета бый 19 күнүгэр уонна Великобритания Америка комбинированнай ракеталара сэтинньи сүрбэ биирис күнүгэр Россия сиригэр Брянскайга уонна Курскайга байыаннай эбийиэктэри ытыалаата диэн иһитиннэрдэ. Итинтэн сылтаан арҕаа дойдулар күөттээн, Украинаны кытары иирсээн улааппытын Путин биллэрдэ. Ракетаттан көмүскэнэр систиэмэ үлэлээн, өстөөхтөр сыалы ситиспэтилэр диэн президент биллэрдэ. В ответ на применение американского и британского дальнобойного оружия 21 ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. Возвращение домой диэн ааттаах семинары киин куоракка ыыттылар. Онно былаас органнара уонна уопсастыбаннай түмсүүлэр байыастары кинилэр аймахтарын кытары ыкса үлэни дьүүллэһэллэр. Көрсүһүүгэ улуустартан бэрэстэбиитэллэр, социальнай координатордар, араас тэрилтэ исписэлиистэрэ бааллар. Маннык хабааннаах семинары Сахалин, Амур уобаластарыгар тэрийэн тураллар. Онно кыттыбыт дьон кэлэн Саха сиригэр уопуту үллэһиннилэр. Исписэлиистэр байыаннай дьайыыттан эргиллибит дьоҥҥо сөптөөх сыһыан олохтонуохтааҕын эттилэр. Ол иһигэр кинилэр уйулҕа өттүнэн бигэ туруктаах буолуулара болҕомто киинигэр сылдьыахтааҕын бэлиэтээтилэр. Биһиги байыастарбыт төннөн кэлэллэригэр бэлэм буолуохтаахпыт. Үлэ хааччыйыы боппуруоһа буоллун, социальнай реабилитация буоллун, медицинанан хааччыйыы буоллун, үлэ боппуруоһа үлэ элбэх киэҥ күүтэр. Ону таһынан этиэхпин баҕарабын, биһиги бу семинарбытыгар улуустардааҕы, куораттардааҕы бэйэбит эмиэ хамаандаларбытын мунньуннубут диэххэ наада. ВКС нөҥүө биһиги бу улуустарга, куораттарга үлэлиир коллегаларбыт эмиэ бу үлэҕэ хайаан да булгуччу кыттыһыахтаахтар. Онтон байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр уйулҕа үөрэхтээхтэрин көмөтө, өйөбүлэ уҕараабат. Исписэлиистэр дойду туһугар туруулаһар дьоҥҥо исписэлиис көмөтө улахан суолталааҕын бэлиэтииллэр. Ону байыастар эмиэ бигэргэтэллэр. Бүтэһик нэдиэлэ көрдөрүүтүнэн 200-тэн тахса киһи бөлөҕүнэн уонна тус көмөнү туһанна. Психологтар бөлөхтөрө Аллараа Халымаҕа тиийэн үлэлээтэ. Онно нэһилиэнньэ байыаннай дьайыы кэмигэр социальнай-психологическай туругун үөрэтии тула холбоһук тэрээһини ыыттылар. Ол иһигэр уустук кэмҥэ тустаах дьоҥҥо хаачыстыбалаах көмөнү, өйөбүлү оҥоруу туһунан кэпсэттилэр. Тиис ыарыыта тарҕаныытын аччатыы, тииһи аныгы ньыманан эмтээһин уонна эрдэттэн харыстааһын. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ эмчиттэрэ регионнар икки ардыларынааҕы конференцияҕа кэпсэтэллэр. Тэрээһин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэтэр лабораторнай корпуһугар буолла. Тиис быраастара этэллэринэн, иһэр ууга фтор аҕыйаҕынан, тыа сиригэр быраастар тиийбэттэринэн, онтон да атын төрүөтүнэн хас биирдии киһи тииһэ эбэтэр миилэтэ ыалдьар, оҕолор аҕыс уон бырыһыаннара эрэйдэнэр. Онон тииһи сууна, ыраастыы, сайҕана сылдьар үөрүйэх баар буолуохтааҕын ыйаллар уонна кэмиттэн кэмигэр стоматологтарга бэрэбиэркэлэтэргэ сүбэлииллэр. Саха сиригэр стоматологическая службаны хаачыстыбатын үчүгэйдик хайыннарар, оннотон өҥөнү оҥоруу тупсар туһугар бу биһиги араһынай саҥа методтары киллэриэхпит. Холобура, тиис эмтээһинигэр биһи профилактиканы инники барыахпытын наада. Биһи региоммутугар буллааны фтор тиийбэт. Ол иһин буллааны биһи фторирование диэн оҥоруохтаахпыт для первичная профилактика дэнэр. 2009 сыллаахха педагогическай үлэ бэтэрээнэ Любовь Григорьева көҕүлээһининэн Таатта улууһун Харбалааҕар Далбар эбээлэр диэн түмсүү тэриллэн быйыл 15 сылын бэлиэтээтилэр. Дьоро тэрээһиҥҥэ Жанна Бурмистрова сырытта. Оннук олус нарыннаргыт, сырдыктаргыт, ырастаргыт. Харбалаах олоҕор сүҥкэн суолталаах үлэни ыытар эбээлэри бу курдук ырыалаах-тойуктаах нэһилиэк бүттүүнэ, ону кытта ыаллыы нэһилиэктэртэн үөлээннээхтэрэ эҕэрдэлээтилэр. Ырыанан саҕалаабыт түмсүү сыыйа эйгэтэ кэҥээн-тэнийэн, айар-тутар дьоҕурдарын ыраахха диэри биһирэтэн, билигин дьону сөхтөрөр, батыһыннарар эбээлэр. Туох улахан үлэ буолла, туох улахан тэрээһин буолла, бастакыннан кинилэр кэлэллэр. Кинилэр дьэ бу тэрээһиҥҥэ кыттыһаннар улахан дириҥ ис хоһоонноох буоларыгар сүрүн олугу уураллар. Бу буола турар балаһыанньаҕа араас сеткалары оҥоруу, халыҥ таҥаһы тигэн ыытыы, арааһынай аһынан-үөлүнэн хомуйан көмөлөһүү буолла даҕаны бастакыннан эмиэ кинилэр буолаллар. Эбээлэр уус дьонтон үөрэнэн билигин сатабыллара балысхан. Иис-уус бары ньыматын баһылаабыттарын бу күн тэриллибит быыстапка көрдөрдө. Түмсүү үбүлүөйдээх тэрилтэлэргэ, ону кытта уһуйааҥҥа, оскуолаҕа, нэһилиэктэригэр паннолары анаан-минээн айан бэлэхтиир үгэстээхтэр. Бу сыллар усталарыгар түмсүү иистэнньэҥэ Анна Афанасьева республика уус-уран оҥоһуктарын маастарыгар тиийэ үүннэ. Маны тэҥэ үс эбээ Харбалаах бочуоттаах олохтооҕо аатын сүктэ. Саастаах эмээхтэн бааллар этэ. Эбэлэрбит. Олор Татьяна Егоровна Нюрова диэн билигин 69 саастаах, уонна ким Александра Большакова кини 90 саастаах барбыта. Кини биһиэхэ араһанай бу кылга сиэлгэ үлэлиибитэ, үөрэппитэ, такайбыта. Онтон билин биһи чөйдүк саныыбыт. Уонна биһиэхэ Прасковья Баишева диэн баар этэ. Таатта күөрэгэйэ. Биһиги дьарыктамматахпытына бэйэ-бэйэбитин суохтаһабыт, онтон дьэ түмсэммит, күлэ-үөрэ иистэнэбит даҕаны, манна сылаас чэй иһэ кэпсэтэбит, ыллыыбыт. Бар дьон алгыһын ылыммыт далбар эбээлэр айар-тутар аартыктара аһаҕас буоллун, барҕа баҕа санаалара туола турдуннар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Харбалаах, Таатта. Аммаҕа 1973 сыллаахха уһуллубут Ленин аатынан колхоз олоҕун-дьаһаҕын туһунан кэпсиир кинохроника аныгылыы оҥоһуллан монтажтанан дьон-сэргэ болҕомтотугар таҕыста. Биэһин сыл аннараа өттүгэр оҥоһуллубут киинэни Саха сирин биллиилээх корреспондена Василий Кустуктуров уһулан хаалларбытын Соморсун нэһилиэгин олохтооҕо Дмитрий Старостин тупсаран оҥортордо. Соморсуннар историяларын кэрдиис кэмин кэпсиир, сырдатар киинэ хронологиятын Жараев аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи аудиовизуальнай нэһилиэстибэ национальнай киинин Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания архыыптарын көмөлөрүнэн таҕыста. 45 мүнүүтэлээх киинэҕэ Ленин аатынан колхоз биэһэн сыллаах үбүлүөйэ көстөр. Онно баар дьон ахтыытын эмиэ киллэрдилэр. Бу черно-белай уонна немой киинэтэ. Ону билигин была биһиги бу саҥа тугунан саҥантан монтажтаан уонна колоризация оҥорон искусственный интеллект көмөтүнэн цветной кино оҥордубут уонна тыас-уус эбэн билин закадровай текстан атын кино буолду. Уонна дьоннор ааттарын, кырдьаҕастарбыт ааттарын суолларын суруйдубут. Саха норуотун уруйааччыта аан тыл этэр Дмитрий Домулов уонна бу киинэ уһуллубут эдэркээн колхозтаах кыргыттар, комсомолец кыргыттар билин сэттэ уоннаахтар, олор эмиэ бустууппут, ол кэннигэр эмиэ баар көрдөрөр кэпсииллэрэ, ханна уһуллубуттарын туһунан. Сэтинньи сүрбэ бэһис күнүттэн Олоҥхо дэкээдэтэ саҕаланыаҕа. Бүтүн республика үрдүнэн 10 күн устата олоҥхоҕо сыһыаннаах аҕыс араас тэрээһин ыытыллыа. Олоҥхоһуттар, артыыстар уонна экспертэр кыттыылаах күрэс арааһа, форум, бэстибээл, быыстапка, семинар, онтон да атын буолуоҕа. Итиннэ уус-уран туруоруулары көрдөрүөхтэрэ. Бу туһунан бүгүн пресс-конференцияҕа иһитиннэрдилэр. Бастыҥ олоҥхоһуттарга, оһуохай таһаарааччыларга, уустарга, норуот маастардарыгар быйыл үһүс төгүлүн Ил Дархан гранын тутарар үөрүүлээх тэрээһин буолуоҕа. Бу республикаҕа ситимнэнэн ыытыллар үлэ биир түмүк таһаарыытын уонна кэлэр үлэни-хамнаһы торумнааһын нэдиэлэлэрэ буолаллар диэн этиэххэ наада. Быйыл биһиэхэ бу Агафья Еремеевна Захарова кэриэһигэр кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэн бу олоҥхобут күннэрэ ыытыллыахтара. Былыргы саһарбыт хаартыскалары элбэҕи кэпсииллэр. Емельян Ярославскай аатынан хотугу норуоттар историяларын уонна культураларын түмэлигэр Хүрбэһис үйэтээҕи хаартысканы дьүһүйдүлэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир Уран иис түмсүү иистэнньэҥнэрэ былыргы хаартысканы үтүктэн, онно түспүт дьахталлар таҥастарын тигэн таһаардылар. Баай мааны сахалар халадаай ырбаахыларын, киис кырынаас тириитинэн киэргэтиллибит хаһыаччыктарын оҥорууга Виктория Ноговицына, Варвара Попова, Александра Кузьмина уонна Валериана Никифорова үлэлэстилэр. Виктория Иннокентьевна Ноговицына Нөмүгүгэ олорор маастар тикпит таҥаһын көрөҕүт. Бу уолла кырынаас кытыылаах хаһыаччык. Илин Хаҥалас кулуба кулубатын Соловьев Герасим Иванович кийиитэ маннык таҥна сылдьыбыт. Кин куоракка Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыаһыгар остуол тенниһигэр өрөспүүбүлүкэ чемпионата ыытылла турар. Бу сырыыга күрэхтэһээччи лаппа элбэх. Чемпионаттан Екатерина Аммосова кэпсиир. Теннис мээчигин тэйиэккэлэтэн, күрэхтэһээччилэр ракеткалаах илиилэрэ күөрэҥниир. Икки үстэн тахса кыттааччы ортотугар улахан дьону сэргэ оҕолор кэлбиттэр. Амма уола Арсен Шепелев үһүс ракеткаҕа оонньуур. Бу тенниһинэн дьарыктаммытым икки сыла буолла. Мин сөбүлээн көрөммүн, дьарыктанаммын талбытым. Бэйэн эбиллэҕин, күүстээх буолаҕын уонна үчүгэйдик оонньуу буолар. Дьулуурдаах, дьаныардаах буоллаххара көмүс мэтээл тиксэрэ ол чахчы. Итинник бигэ санаалаах биирдиилээн уонна пааранан оонньууллар. Ону таһынан дьахталларга, эр дьоҥҥо, эдэрдэргэ уонна аҕам саастаахтарга бастыҥнары талаллар. Хотугу улуустартан хаҥан бастыгыларын кытта кэлилэр Абыйтан, Муоматтан уонна Верхоянскай, Эдьигээн улуустарыттан. Тон аҕыс саастаах, хаамай хаастаах кыттааччыбыт уонна оскуола оҕолоро тренерскай хүбэннэн уон хаастаах оҕолор кытта сылдьаллар. Эр дьон киирсиитигэр түөрт биллэр маастар кыттан саалы иһэм оргуйан олорор. Элбэх команда кэлбит диэхэ быйыл. Урут маннык элбэх команда ити спортивные игры отборочный буоллаҕына буолааччы. Ол республикабытыгар теннис массовай буолан эрэрин көрдөрөр. Ото хаҥа халаан эрэ оҕолорго утумнаахтык дьарыктаныахха наада, нууччалыы эттэххэ фанат буолуохха наада. Теннис оонньуур киһи Саха сиригэр элбээтэр элбиир. Анал остуолу туруоран, ракетканы мээчиги ылан, оннооҕор үлэ быыһыгар көхтөөхтүк күрэхтэһэн ылаллар. Теннис залын ситиһиэхпитин баҕарабыт. Бу Дьокуускай куоракка баар буоларын курдук гына. Ол зал баар буоллаҕына, биһи тенниспит олус күүскэ хайдыаҕа. Бу массовый вид спорта уонна профессиональный вид спорта. Олимпиадаҕа баар, Дети Азии баар, онтон бу көрүн хайдыахтаах уонна доступный көрүҥ. Спорт биир маассабай көрүҥэ республикаҕа сайдар кэскиллээх. Онтон бу чемпионат сэтинньи 24 күнүгэр түмүктэнэн, кыайыылаахтар биллиэхтэрэ уонна Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киириэхтэрэ. Салгыы кинилэр Уһук Илин уокуругар күрэхтэһэ барыахтара. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Семен Семенов, Дьокуускай. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри.